Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Iti agda mga oras na kakabsat alas 5:51. Anyan nga rat naimbag nga agsapa kakabsat iti Thursday, Huwebes kakabsat may ka siyam, tama. Wednesday. Masyado kong advance kasi malamig na po kasi. Wala, gyaman tayo kakabsat iti dating aldaw at dati hindi Miyerkules pailahan ngayon tatay kakabsat yung bukatenan. Ayan. Gyaman na kini Brother Josh. Ay, iti parang palagip na. Kumusta kakabsat? Agdamang kasasad tayo iti dating agundaway. Kumusta kakabsat iti paraangan tayo? Kumusta iti surroundings tayo, kumusta kam sa ti salunat tayo, kumusta iti ni espirituan nga panagbiag tayo kang runaan na iti relasyon tayo iti Apo. Sinanamaak nga all is well. Ayan, nasaya at aming kakabsat. Kat adaman dagi jay pakariribukan nyo, adaman dagi jay han nga pag isung salon at tayo kapintasan siguro kakabsat. Ngayon man tayo amin iti Apo. Kat iti dayto nga programa at iti makipagpaset kada kayo iti dayto nga agsapat at nun iti namnama nga mabaling nga mangipaay kada tayo iti pamabilag kasangwan tayo manan iti dayto nga aldaw. Iti agsapan at nun iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dayto nga estasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsa ka magkabkablaaw kada kayo iti aldaw kin mangririing iti aldaw iti Miyerkules Lawrence Salazar. Sa nagyamon tayo iti dayta nga kanta biag iti Kristiyano ket iti libro iti Salmo kapitulo 78 bersikulo 33 aging gana iti 42 dayta takab sa tipagsasaritaan tayo tay basahan Psalm chapter 78 38-42. Nupay kasta kinasyan iti Dios dagiti tattao na pinakawan na dagiti basol da ket di na pinukaw ida namin adu at tiningel na iti unget na kaya na minudmudan na iti pungtut na, nalagip na at tao dalaeng. Kas angin alumabas iti agsubli, namin ado, nagsukir da iti Diyos ijay letang, masansan mo't pagladingitan, pagladingitan da, masansan asuutan da iti kinaanos da, saem iti impalakam da iti nasantuan iti Israel, nalipatan dan iti dakkel nga panakabalin na, iti inispalda ida iti kabusurda. Madaydayaw iti Apo, manipod iti Psalm 78 38-42 kausat nga iti pagadalan iti dating nga gundaway ket kaduanda kakabsat nga mangadal no anya ti no kitain ti pakistoryan ti Israel no anya dagiti inrami dagiti Israel tapno ti kasta makaddangan da iti bileg iti panagtigna iti Dios ket mabalin mo nga uray kada tay kakabsat
Addamot iti mga aramid kada tayo. Mangkeddeng mga ti Tagalog ti mangkeddeng amo mo yung Ilocano dagiti kakabsat keddengan na ikan na iti limitation kasla limit kasla kasi kakabsat. Aya, tingnan sa ti bedeng pag isu di amo no pag isu dayjay nga kakimta mo beddengan na the limitation na kasi ti inarami dagiti Israelitas kakabsat. Handa nga fully nga talaga inted iti biag da iti apo no diket di kasla selected area laeng iti impaay dagiti Israel. Well, basahin tayo man kakabsat. Aya, kiniddengan da iti panagtrabaho ti apo babaen iti saan da nga panagtulnog. Kuna na iti verse 10, saan da tinungpal iti katulagan iti Dios, saan da nagbiag ang mayan nurot iti lintig na. Iti Israel kabsat ket may isang nasyon saan da nga tinungpal da di katulagan iti Dios. Nagtakaw kinagulbud da iti Dios nga talaga nagramidan dat nga pag-iso iti Dios nga nang tulong kadakwada tapno mailapsot da manipod iti panakatagabo da iti Ehipto. Aya, ket nagkedked da nga tungpalan dagiti bilbilin kinlintig na nga impaay na kini Moises. May isa kabsat nga panaglabsing. Aya, kas may isa nga nasyon. Handa ka tinungpal. Damot iti tulagan da. Kat amuda nga. Dati kat pagsayatan da. Kas di handang inaramid ka kabsat. Kumusta ka iti dati nga bigat? Adda ka di dagiti areas ti panagbiag tayo mat kakabsat nga naglabsing, nagsalungasing tayo, kat kiniddangan tayo iti mabalin nga aramidin iti Diyos. Nga mangisalakan ka na tayo kakabsat. Mabalin iti area nga, mabalin siguro nga iti pasit iti panagdaydayaw tayo iti Diyos. Ado ka da tayo nga talaga limitaran tayo iti panagdaydayaw tayo iti Diyos. Kat may salaan nga aldaw kakabsat iti makalawas nga mangikabil ka tayo iti beddeng tapno iti kasta saan nga makalasat iti Diyos iti biag tayo. Ya iti aldaw iti Domingo ket para iti Diyos. Ngem uray iti sabali nga aldaw kakabsat iti makalawas ket para metlaeng iti Diyos san laeng Sunday kakabsat. Anytime, every day kuko ti Apo wenno aldaw iti Diyos dayta. Ket kumusta met iti wagas ti aldaw nga panagbiag tayo kakabsat. Mabaling kadi ngalapadan tayo iti Diyos kada tayo. Kada ito nga areas kakabsat iti panagbiag tayo. Mabalin dayto iti maisa nga nagdagsen nga nagbasulan dagiti Israelitas. No kasatno da kakabsat nga nakipagna iti Dios. Aya, may sada nga nasukir nasubag nga kapututan. Nalipatan dan dagiti inaramid iti Dios kas mabasa tayong magkakabsat iti verse 11. Kin iti verse 18. Nga kuna na inggagarada asinuot iti anus iti Dios. Kas mapantay man kakabsat tinagtingan na dahi nga salmo, makita tayo, no kasatno nga linipat da, iti bilig ken ayat na, ken no kasatno kakabsat nga insalakan na, dagiti kabusor na. Makita tayo no kasatno iti galad, dagito nga tattao, nga insalakan iti Dios. Inaladan da iti Dios, tapno ti kasta keddingan da, dagiti plano, ken panggap na kadakwada. Nakakalungkot, di ba? Anya nga ti aramidin tayo kakabsat, no adda nga nagsukir tayo iti Dios. No saan tayo nga kayat nga lapudan, wenno keddengan iti Dios, masapol nga nakasagana, napudno, si papakumbaba nga dawaten iti Dios, iti panagbalay tayo kadagiti saan nga nasayaat, nga kababalin tayo. Mabaling ibagang kanya, kumin pastor, ngem kanayon kumot nga paayon iti Dios. Aya, kanayon nakmot nga agsubli-subli iti panagaramid iti basol. Kanayon nakmot nga agsalsalungasing. When iwasa ko nandama ito nung napigsa, malakas ang pita ng laman. Guyot iti laman. Aya, kabsat, adda iti plano iti Diyos keng ka. Adda iti napintas nga masakbayam iti Diyos. Talikodam iti nasukir. Nga panagbiag mo kat agbalin ka nga natulnog iti Diyos. Mamatiak nga pakawanan na ka iti Diyos kat kayat na ka nga bendisyonan. Aya, kasat no nga din na dayta nga bendisyon. Kat nagadumot iti sagabal garod nga pagikabilan na. Aya, it's a matter of discipline siguro, self-discipline lang dayjay. Ayan naman pa, siyempre, babaan iti tulong iti Apo, hantay nga kabailan nga balbaliwan tayo iti sarili tayo. Ay, hantay nga kabailan nga ikataktikas tuyen. Ano si kalamang ibagbagang agbaliw ka? Well, tao tayo lang, pabago-bago yan. Ngayon ko na tayo, Apo Diyos, balbaliwan nakman, tulungan nakman, balbaliwan ng katkayat ko, Apo, itaglaplapusanan nga bendisyon. Mabaling karami din ti Apo keng kadayta kabsat, gaputay ayatin na ka. Amen. Anya pa iti kakabsat ti makita tayo babaan iti kinaawan iti
panamati tayo. Uno disbelief nga kunada. Isu nga kinidingan da iti panagtrabaho ni Apo Dios kadag iti bibiyag ti Israel. Ayan nakabutbutin kakabsat nga mapasamak kada tayo no mapukaw iti pamati tayo iti Dios. Mamin ano nga saan na tayo nga nabindisyonan iti Dios gapo iti kinaawan iti pamati tayo no anya iti mabalin kakabsat nga aramiden na kada tayo. Aya. Mamin ano nga daras nga malapudan iti naindaklan nga aramid iti Dios gaputa gaputa iti rason nagdudua tayo. Aya, may isang kinaawan kakabsat iti panagtalik tayo. Ngayon iti verse 21 ken 22 nakapungtot ni Yahweh idinangeg na daytoy dinusa na dagiti tattao na babaen iti apoy ket rinubrob rimubrob iti pungtot na kadakwada agsipud ta awan iti panagtalik da iti Dios ken awan pamati da a maisalakan da o maisalakan na ida. Iti binasa tayo kakabsat ay ang salmo impalagip na kada tayo iti nagsurat iti kinatan-ok iti Dios. Aya iti nasyon iti Israel. Iti verse 13 mabasa tayo no kasatno nga babaan iti pilik iti Dios mabalinanda nga bimalasyo iti baybay nga saan nga pulos nga basa dagiti dapdapanda. Ngem iti verse 19 mabasa tayo no kasatno dang kiniddangan iti Dios idi nagkidkidda nga mamati da nga kabailan iti Dios nga mangipaay iti taraunda at taraunda ijilit ang ngem no man pa ikasdi kakabsat iti pasamak impaayan latta iti impaayan latta ida iti Dios iti taraon. Ngem iti maminsan pa adda nga talagang inaladan da manin iti Dios idi nga nagduduada idi nagdoubt da. Aya iti kabailan nga mga mabaling nga mangipaay isuna iti danom. Posible ang mga mabalin pagalan na dati tailit ang pagalan ng iti danom. Mabaling ka kasday saritain dakit iti maminsan pa impaayan manen ida iti Dios iti danom. Nga malaksid ka dagiti nga inaramid iti Dios kadakwada nagkidkid da nga mamati nga kabailan idang isalakan iti Dios manipud ka dagiti kabusol da. Nga imbis ko makakabsat nga agragsakda, agrambakda, agyaman da iti parabor ken bendisyon iti Dios adda kakabsat nga dumayamudom da ken agreklamo da iti amin nga tiempo. Kasla sika kabsat. Kasla siyak, kasla kita tayo kabsat. Mabaling nga dati kasi nga kababaling tayo. Ket dayti nga kinaawan iti panagtalik ken panamati da nagtultuloy kas adda da ijilit ang ket adda nga babasa tayo kakabsat di verse 59 nga kuna na nagpungtot iti Dios iti makita na daytoy ket linaksid da anamin pinsan iti Israel. Nagpatag iti pamati kada tayo nga Kristiyano kakabsat. Saan ko haan ko mga iti kinaawan iti pamati tayo iti manglapod iti panagtrabaho iti Dios kada tayo kakabsat. Impaay iti Dios iti karina kada tayo ket mamatiak nga tungpalan amin dagitoy. Aya inkari iti Dios nga mangisalakat numampay nasurok nga 4,000 nga taon iti napalabas demteng ni Jesus. Nagkari iti Dios kini Sara iti anak ng lalaki ket numampay sala na pasama kalpasan iti 25 nga tawen. Aya tinungpal iti Dios iti karina. Ing karina kini Jeremias kakabsat nga agsublinto dagiti nagbalin nga kautibo iti Hudio iti Babilonia napasamak laeng dayta kalpasan iti 70 tawen. Aya ayating nga kabsat. Saan ka nga maupay? Mamati ka nga anyaman iti ingkari iti Dios ken ka kabailan nga tungpalen iti apag umiso nga tiyempo ken apag umiso nga lugar. Tano dadto makakabsat mangiset tayo iti oras ngay. Mangiset tayo iti tiyempo nga Lord dapat daytoy ket song batam. Aya, daytoy nga gundaway into no agtawon iti 21 kada babarukin babalasang dapat makaasawa akon. Aya, kada tayo mga naganak dapat dagiti anak ko kastuyan kasjayan kastuyan. So sa tayo nga mga baga kadagi, well, okay lang mo dagi jay. Ngam siyempre, ag-submit tayo iti plano kin pagayatan iti apo. Aya, anya pa iti makita tayo, gapo iti kinaulbud da. Aya, lilapudan da iti panagtrabaho iti apo, babaan iti kinaulbud da. Iti commitment da mo yung kabsat, aya, iti commitment da iti Diyos, ket kasla kaingpis ngay, iti may isang sinulid. Kasdi kaingpis. Kin nga, kasdi kalupoy. Kakabsat. Ano nga daras nga
inuwaragawag iti Israel nga agtulnog da ken sumurot da iti Dios ken maysa nga kari manipod iti bibig ngem saan nga manipod kadagiti puspuso da kakabsat. No duma kasi tayo mat bigat tayo yung commitment tayo. Tunukuan wala para sa puso natin. Awan kuma iti namati. Awan kuma iti Kristiyano nga kasi kabsat. Iti kinaawan ti kinapudno tayo. Iso iti mangkeddeng na kita. Iso da kita iti manglapad, mangalad. Kadagiti amin nga kayat iti Dios nga aramiden na kada tayo. Ket daytoy no aduma iti rason no apay nga kasla mabulag tayo iti kinapalangguad kakabsat. Ngaday gapu iti kinapalangguad adda nga makita tayo nga awan iti sirserbina iti addang relasyon tayo iti Dios. Addang agdaydayaw tayo kada aldaw iti Domingo. Ngem iti lasod iti ennem nga aldaw iti makalawas. Saan tayo pay nga malagip nga agyaman iti Dios. Ay nga kakabsat no saan mo nga ammo ti agyaman iti apo kadagita bendisyon nga adda ka. Mabaling nga mapukaw dadagita. Ket no kasta iti mapasamak kada tayo kasla tayo mutlaeng kadagiti Israelitas nga agbasbasol iti sangwanan iti Dios. Maladingitan iti Dios kadagiti kawaw nga karkari tayo. Nalamis nga puspuso tayo ken iti wagas nga agserserbi tayo babaen iti narabaw nga ayat ken kinaawan iti panagroknoy tayo. Well, kas inad-adal tayo dagiti rason kakabsat. No apay nga saan nga nananay nga marikna dagiti Israelitas kakabsat. Ken uray kada tayo mabaling nga uray kada tayo. Kaslangan na marigatan nga marikna tayo iti bileg iti ayat kinamatalag ken kinapudno iti Dios. Masapol nga ikaten tayon. Masapol nga putuden tayon kakabsat. Iti dayta gapu iti kinasukir, kinaawan iti pamati, kinaulbod. Adda nga linappedan tayo dagiti nakakaskasdaaw nga banag nga mabalin nga aramiden iti Dios kada tayo. Well, iti dayting aldaw awisin na tayo iti Apo nga isardeng tayon kakabsat nga keddengan, lappedan, aladan iti Dios. Iti dayting aldaw. Well, iti dayting agsapa kakabsat irugim nga palubusam iti Dios nga agtugaw dita trono iti panagbiag mo. Ket palubusam nga agari ken agbalin nga Apo ken mangisalakan mo. Ayat nga kakabsat, adaman dagiti nga kababalin tayon. Daytoy iti tiyempo, daytoy iti gundaway nga palubusam ti Apo nga agtrabaho iti biag mo. Awan iti mapukaw ken ka. Awan iti mapukaw ken kakabsat. No palubusam nga iti Dios ti agari, no palubusam nga iti Dios iti agpanuray iti biag mo kakabsat. Adda iti naisingsingayan nga mariknam, adda iti rago, adda iti ragsak. No ilaw tayo ni Apo Dios. Napagbalinan tayo isuna nga ari iti biag tayo kakabsat. Kunak nga kang kanayon ni Apo Diyos saan nga interesado iti kagudwa nga panagserbi. God doesn't interested to a half-hearted service. Di kayat na 101%, 100% ta isu iti ma-deserve iti Diyos nga pagserserbian tayo kabsat. Ayatik nga kabsat nga adda kadag iti sibsiba iti radyo da. Dahito iti gundaway nga isukom iti biyag mo kin Jesus. Ket mamatiak nga iparukpok na iti adu nga bendisyon na ken ka. Ken iti pamilyam kakabsat. Hampay nga naudi iti amin. Adupay iti gundaway. Ket nanggam dagiti nga inarami dagiti Israelitas iti adajidalit ang kakabsat. Ket sapay kuma tahang no para kanyak hangko kayat nga mapasamak nga. Dagiti nga keddengam dagiti makina ulbod no pamat nga o kinaawan iti pamati ket dagiti banag nga mabalin nga manglapod ken ka. Adda pa iti gundaway, adda pa iti tiyempo kabsat. Hanpay nga naudi iti amin. Ket kasayaatan launay nga aramiden tayo. Well, iti daytoy nga gundaway. Palubusan tayo nga talaga. Iti Dios nga agtrabaho, iti biag tayo. Madaydayaw iti Apo dawatek mo nga agdamod tayo ket kararag tayo. Agyaman kami Apo Dios. Iti pamalagip mo iti daytoy nga aldaw. Babaen ka dagiti nindaklan nga sasaom Apo. Pudno nga gapu ka dagiti kapabalin king kinakapoy nga adda kada kami. Adda Apo Dios nga kiniddengan mi dagiti banag nga mabalin mo nga aramiden kada kami o Apo. Pakawanan na kami. Pakawanan na kami Apo. Kutulungan na kami Apo. Nga tulungan na kami Apo nga mabalbaliwan ket palubusan da ka Apo Dios nga agari agtignay iti daytoy nga kanito iti panagbiag mi. Well,
Iti daytoy nga gundaway kahit kuman nga ibabagat ti aming nga adipin mo, Apo, agdingdingig iti daytoy nga tiyempo. Agyaman kami, Apo Dios. Pinili na kami. Agyaman kami kadagiti luglughar nga nangisa Adam iti tunggal maysa kada kami. Agyaman kami tagtultuloy nga panangaramot mo iti tunggal maysa. Agyaman kami, Apo, kadagiti adu nga parabor. Agyaman kami kadagiti insaad mo nga kakaduam iti panagserbi. Agyaman kami, Apo, kadagiti amin nga ups and down iti panagserbi. Agyaman kami kadagiti tiyempo nga maidadanes kami, uyaw kami, maparparigat kami, agsipot ta kadagito nga kapadasan iti panagserbi. Mi adda nga bumilbilig ken umununeg pay, Apo, iti pamati ken panagtalag mi ken ka. Addaman dagiti papastor nga agdama nga aglablabas iti adu nga parikot. Parikot iti pamilyada, parikot, Apo Dios, iti nangisa Adam nga lugar, parikot, Apo, iti na finansyalan, Apo, dawatek man nga iti panagtignay mo kadakwada iti daytoy nga kanito. Ipalubos mo, Apo, nga adda nga mapmapno iti presensyam ken parabor mo iti daytoy nga aldaw. Ikatem, Apo, iti kinakapoy kadagito nga adipon mo, i-restore mo iti, Apo, ipayam ida, Apo, iti bilig ken sirmata iti panagserbi da lokatam iti adu nga bendisyon kadakwada iti daytoy nga aldaw, Apo, ket manipod iti daytoy nga aldaw. Masarakan na kami, Apo, nga mataleg nagbibiyag kas iti nakayaban mi nga addaan, Apo, balay addaan ragsak, addaan iti pamulot ken panangidalan iti espiritum, Apo. Ket aging gana iti maudi nga angis mi, Apo, addaan kami iti kinamatalag iti panagserbi ken panagayat mi ken ka. Kararag kumot dagiti agdingdingik iti daytoy, Apo, nga addaman ti pakariribukan da pakadagsenan da maupay. Kaya nga adayo da ken kuana, Apo. Pabaruman iti kasasaad iti tunggal maysa kada kami. Ipayan na kami iti bilig ken panagpabilag agsipud ta bilig ken balay, Apo Dios. Agsipud ta adda ka kumikuyog iti tunggal maysa kada kami. Sika iti mang tingel, Apo, itunggal maysa kada kami, Apo. Saan mo nga ipalubos nga kasdi inaramid da ken kao, Apo, kadagiti Israelitas nga napukaw iti pamati da inulbudan da ka, Apo Dios. Lord, ikatem man kadagiti puspuso mi, Apo Dios. Ket ikatem na kami iti puro, Apo, nga puso nga panang nga managserbi ken ka. Kadagiti saan nga nasayat nga kababalimot iti tunggal maysa kada kami, Apo, mabaling nga adda. So magmamanong dumdumngeg iti kasla kadagiti ugalit Israel, Apo. Ikateman da kita itinagan ni Jesus. Ket, Apo Dios, ikatem da kiti anyaman nga lapod iti bendisyon. Ori pa kadagiti desisyon, Apo Dios, nga aramiden mi. Kadagiti pagtrabahon mi, iti sibubukal nga pamilya mi, iti anyaman nga sangwan mi, ken paglabasan mi iti daytoy nga agmalem, Apo. Sika iti kumuyog kada kami. Agyaman kami, Apo, iti daytoy nga aldaw. Sika iti kumuyog iti tunggal maysa kada kami. Ket agtultuloy nga mariknami, Apo, iti parabor iti ayat mo iti tunggal maysa kada kami, Apo Dios. Tulungan na kami, Apo, nga mangikat dagiti nga bedeng limitation sagabal alat iti panagtrabaho iti biag mi. Den mi nga maminpinsan, Apo, iti biag mi ken panagserbi mi ken ka. Madaydayaw ka, Apo Dios. Itantanok da ka, Apo, kadag iti bibiyag mi. Madaydayaw ka, O Lord God. Itinagan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Dumteng ti Domingo, isut mamiing pamilyana, amin ket may sagana, iti papandajay kapilya. Nagpintas ti postura na, nakaigampay ti Biblia, ngem no addan jay kapilya, tila niya nararamidan na. Inton nagmensahe ti pastoren, irugi na metten ti agchismisen, mang perdi ti katwana, gat kaabay na mabuso rin. O kabsat ko, agbaliw kameten, baka dumting ti Apo, mabati ka tatugaw mo, agbyag kakadin, pudno ang Kristiyano. Tapno ti Apo, may tanok ti tabyak mo.
pusot mangriing pamilyana, amin ket maisagana, iti papandadjay kapilya. Nagpintas ti postura na, nakaigampay ti Biblia, ngem nuad danjay kapilya, tila nyar aramiden na. Into nagmensahe ti pastoren, nirugi na metten ti agchismisen, mangperdi ti kadwana, ingkat kaabay na mabusuren. O kapsako, at baliw kameten, baka dumteng tiyapo, mabati ka tatugaw mo, agbyag ka kadi, puno a Kristyano. Tapno tiyapo, may tanok di tabiyag mo. O kabsat ko, agbaliw kameten, baka dumteng tiyapo, mabati ka tatugaw mo, agbyag ka kadin, puno a Kristyano. Tapno tiyapo, may tanok di tabiyag mo. Tapno tiyapo, may daydayaw di tabiyag mo. Halawain kakabsat, agyaman tayo, iti dayta nga kanta. Ay, pag dispensarin nyo ta nag-disappear, di kaya do mga nagan. Well, okay, agyaman tayo. Yes. One kakabsat, agyaman na kiti panakiadayong tila sa 30 minutos kaya panagdengay giti daytoy nga programa tayong kanay nga mangririing ka na kayo tiyag sa paanap nuan itinam na makit kayo kuman nga kablaawan da kayo nga adda kanagisibsiba iti radyo da dagiti kakabsat tayo nga adda itinaduma-duma nga lugar dita San Guillermo, dita Rojas Isabela, dita Quirino Province, Ifugao Region, Cagayan, dita Cagayan. Amin kay kakabsat nga nakatune in iti dayto nga gundaway ket adulat ta iti when adulat ta dagay magibagbaga kakabsat nga nakatune in da dito nga programa madaydayaw iti apo kakabsat ket kuman nga kablaawan dagiti addamot when nagbubuya dito live streaming iti dayto nga gundaway ni sister nga Jinky Rakal. Blessed Wednesday morning po, pastor and family. Praise God. Thank you, Lord. Amen. Nabilag na asikin na wadwad ana parabor unay iti Diyos tayo, pastor. God bless. Kanana. Ore kini sister nga Wilma nga Rivera. Good morning, pastor. God bless in your family. Jennifer Caro. Blessed day everyone in Christ. Mary Joy Cantano, kuna na, sorry Lord sa lahat ng aking pagkukulang. Please Lord, help me to do what you want in my life. Kuna iturong nakadi o apo iti pagayatam. God bless you, pastor, and your family. Mayat ng submission data, Sister Mary Joy. Ayan, ilaw tayo nga ni Apo Dios. Palubusan tayo nga ni Apo Dios. Isuna iti agtrabaho, iti biyag tayo. Mitch Pimentel Balimbin ko na. Blessed morning, Pastor. Pastora Jo, always watching here in Quirino Isabela. Thank you, Pastor, for the encouraging word of God. For today, madaydayaw iti Diyos, iti biyag mo, Pastor. Thank you, Sister Mitch Balimbin. Oripay kini Sister Marisa Madriaga. Good morning po, Pastor and family. Thank you po, Pastor, sa mensaheng ibinahagi mo sa mo na maka-inspire iti biyag tayong madaydayaw iti apo kini Pastor nga Sito Ramillosa. Blessed morning, Pastor Lawrence. Amen. Kuna na sister ka nga Josephine Salazar Uton. Good morning, Pastor. Kuna na. Ora pa kini sister nga Milita Makaraig Tumandong. Blessed morning, Pastor. God bless po and your family ni S. Balbin. Amen. Kuna na Durian Mariconchad. Madaydayaw ni Apo. Blessed morning to all. Merinold Somera, glory to God. Good morning, Sister Merinold. Reply ni Sister Elvira Apangan. Amen. Kuna na Filamer de Jesus. Amen. Hallelujah. Kini Pastor nga Pilar nga bumanglag. Yes, Lord. Amen. Sister nga Josie nga Ramos. Good morning, Pastor and family. Salamat iti sao iti Apo. Nga mang parigtamanan iti pamati. Pamati mi Pastor. Amen. Jaime brother nga Jaime nga Rasimo. Amen, Pastor. Ibabaot mo ibabaot mo nga iraman ko na jay kararag mo iti kabsat ko. Okay.
Sige, noted, Brother Jaime Racimo. Sige, halaan nga dito iti panangi kararagtan mo kakabsat. Ngayon kadagi iti daduma nga devotion tayo kakabsat. At dagi prayer request tayo numampahan kung kararag kakabsat iti ere. After kasi yung dati bas kitaknot laeng alalak dagi prayer request at nung maikararagan tayo mo lang ita kakabsat. Okay, kini Jenny Cortez Honorio, ako na blessed morning, Pastor. Morning to all pastors and your family. Praise God. Tadak manan. Ngagdingdingag dagiti makapabilag nga mensahe ko na reply kini. Okay, Sister nga Leia Cabanyero. Thank you Lord. Kini brother nga kini Pastor nga Edgar Martinez. Amen and amen na imbang agsapa kini anting Milagros Bricia nga madamang agbuy-buya. Thank you. Thank you, Tim Mensahe, Pastor. God bless you always. Kuna ni Pastor nga Edgar Martinez. Ore pa kinantingal ina nga Balintin. Good morning, Pastor, and God bless. Kuna ni Maribik Aliaga. Yes, Lord. Iti pagayatam apo, iti matungpal, iti biyag ko. Agyamanak, apo, iti panangpilim kanyak. I love you, Lord. Madaydayaw iti apo. Ore pa kini Sister nga Merilol Somera. Thank you, Jesus. Thank you, Pastor. God will keep you and bless you always. Thank you, kini Maribig Aliaga. God bless you more, Pastor and Pastora Joy. Continue to be God's of channel of blessing. Tunana. Kini Ricavel Tapat. Amen. Sharing agpaw Pascual kunana. Thank you manan, Pastor. Amen. Amen kunana ni Ma'am Lourdes. Kitadabay siya magmamano dito yung kabsat nga ating nabasa tatay. Gyamanak launay kakabsat. Aya iti kini Pastor nga Ricky Barit. Nakita ko tayo kakabsat ng ang nagapir dito yung anti-computer. Well, anyway, kada kayo aming kakabsat nga adda nga dumdum nga karigisip-siba iti radyo da iti dayti nga gundaway agyamanak manan. Iti las o titalo pulong nga minutos nga inkay panagdingig iti dayti yung programa. Kikita tayong tumot lang. Ito nabigat kasi ba lang oras kakabsat at iti nakin gayim yung iti apo nga kumabkablaw. Aya, iti na imbagag sapa iti Miyerkules, Lawrence Salazar. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinam